Jan Brzechwa, Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec? Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Jan Brzechwa tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką, igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki, nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczyć z panią! Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem. Igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna śmigła, nitka szepce. Co za igła! Tak ze sobą tańcowały, że uszyły fartuch cały. Jan Brzechwa, samochwała. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga. Moja mama taka tęga. Moja siostra taka mała. A ja jestem samochwała. Najpiękniejsze baśnie braci Grimm, Czerwony kapturek. Była raz mała dziewczynka, jedyna córeczka swoich rodziców i jedyna wnuczka babci. To właśnie babcia podarowała jej kiedyś czerwony kapturek. Dziewczynka stale go nosiła, więc wszyscy nazywali ją Czerwonym kapturkiem. Pewnego dnia mama czerwonego kapturka włożyła do koszyka lekarstwa i różne przysmaki i wysłała dziewczynkę w odwiedziny do chorej babci. Tylko nie maruć po drodze, powiedziała. Idź prosto do babci. Babcia mieszkała niedaleko. Ścieżka sama prowadziła, byle tylko się jej trzymać. Był piękny letni dzień i dziewczynka pomyślała, że nazrywa kwiatków dla babci. Biegnąc od kwiatka do kwiatka, całkiem zapomniała, że obiecała iść prosto do chorej,
ani się spostrzegła, jak znalazła się w głębi lasu. Myśli, jak wrócić na znajomą ścieżkę, a wtem wilk się wyłania z zarośli. Czerwony kapturek nigdy nie widział wilka. Słyszał tylko, że to groźna, podstępna bestia. Ale ten wilk wydawał się bardzo miły. Przywitał się grzecznie, pochwalił gustowne nakrycie głowy, a potem sprytnie wypytał, skąd wędruje, dokąd i po co. Potem zaś pomógł czerwonemu kapturkowi odnaleźć znajomą ścieżkę, a sam wrócił do lasu. Czerwony kapturek, zadowolony ze spotkania z tak uprzejmym jegomościem, poszedł dalej swoją drogą. Wilk tymczasem pobiegł na przełaj przez las. Wkrótce był już pod domkiem babci. Otwórz, babciu, to ja, twoja wnuczka, zawołał. Babcia otworzyła drzwi, a drapieżnik rzucił się na nią i połknął ją tak, jak stała, razem z bamboszami. Potem nakrył kudłaty łeb babcinym czepkiem i wlazł do łóżka. Wkrótce zjawił się czerwony kapturek. Dzień dobry, kochana babciu, powiedział. Mamusia przysyła ci lekarstwa i jedzenie, a ja nazrywałam dla ciebie kwiatków. Podejdź bliżej, moje dziecko, powiedział wilk swoim grubym głosem. Och, jaką babcia ma straszną chrypkę, pomyślała dziewczynka. Spojrzała na chorą, a zmieniony wygląd staruszki bardzo ją zaniepokoił. Babciu, spytała z wahaniem, dlaczego masz takie wielkie uszy? Żeby cię lepiej słyszeć, droga wnusiu. Ach, babciu, a czemu masz takie wielkie, płonące oczy? Żeby cię lepiej widzieć, moje dziecko. A dlaczego masz takie długie, kosmate ręce? Żebym cię mogła objąć. A czemu masz takie wielkie, ostre zęby? Żeby cię zjeść, ryknął wilk. I nim dziewczynka zdążyła krzyknąć, chwycił ją w kudłate łapy i połknął tak, jak stała, razem ze sznurowanymi trzewikami. To jednak nie byle co nawet dla łakomego wilka połknąć na śniadanie babcię i dziewczynkę, a do tego bambosze i sznurowane trzewiki. Rozbójnik wyciągnął się więc na łóżku brzuchem do góry, ziewnął i po chwili chrapał, aż szyby w oknach drżały. Tak się szczęśliwie złożyło, że obok babcinego domku przechodził leśniczy. Wiedział, że staruszka choruje, a słysząc tak straszne chrapanie, pomyślał. Pewnie pogorszyło się biedaczce, wstąpię, może potrzebna jej jakaś pomoc. W przeciwieństwie do czerwonego kapturka, leśniczy nie jednego już widział wilka, nie jednego wytropił i ustrzelił. Zrozumiał natychmiast, co się wydarzyło w domku pod lasem. Zdjął strzelbę z ramienia i wypalił prosto między wilcze ślepia. Potem myśliwskim nożem rozciął pękaty brzuch i wyciągnął z niego czerwonego kapturka i babcię. Obie całe, choć mocno wymięte. Jakże dziękowały swojemu wybawcy babcia i wnuczka, a że wszyscy byli już głodni, zasiedli we troje do obiadu, wzmocnić się nieco po tej groźnej przygodzie, która na szczęście dobrze się skończyła. Jan Brzechwa, na straganie. Na straganie w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka. Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepkę klepie. Jak tam, rzepo? Coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie grochu. Jakoś żyje się po trochu.
lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście, jaka krewka, zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler. Jan Brzechwa, Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada. Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk za żonę, żuka szuka. Julian Tuwim, okulary. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca. Skandal! Krzyczy. Nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie. Szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka? Znalazł. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Robert Southey, Złotowłosa i trzy misie. W głębi wielkiego lasu, pełnego zwierząt i ptaków, stała chatka. Mieszkały w niej trzy misie. Tata miś, mama misia i ich synek, misiaczek. Pewnego dnia dziewczynka, którą z powodu długich, jasnych włosów nazywali Złotowłosa, spacerowała po lesie. Wśród drzew, na polance, nad brzegiem sadzawki, ujrzała piękną chatkę. Zaciekawiona zajrzała do środka. Zobaczyła czyściutkie, pełne pięknych przedmiotów wnętrze i starannie nakryty stół, a na nim wiele wspaniałych potraw. Na kolorowym obrusie stały koszyczki z chlebem i owocami oraz kubeczki i miseczki, z których unosiły się smakowite zapachy. Złotowłosa usiadła przy stole i z wielkim apetytem
zjadła miseczkę pysznej zupy. Potem postanowiła usiąść na maleńkim foteliku. Tak się na nim wierciła, że fotelik rozpadł się na kawałki, a złotowłosa znienacka znalazła się na podłodze. Po przykrej przygodzie z fotelikiem złotowłosa zaczęła zwiedzać domek. Weszła do sypialni, w której stały trzy starannie zaścielone łóżka. Dwa były duże, trzecie mniejsze. Zmęczona długą wędrówką po lesie, złotowłosa ułożyła się wygodnie w najmniejszym łóżeczku i smacznie zasnęła. Sny miała kolorowe i bardzo wesołe. Tymczasem tata Miś, mama Misia i ich synek Misiaczek wrócili ze spaceru po lesie. Zdumiony Misiaczek zauważył, że z jego miseczki zniknęła zupa. Trzy misie zaczęły szukać nieznanego łakomczucha. Bardzo się zdziwiły, gdy w łóżeczku Misiaczka ujrzały śpiącą złotowłosą. Zbudzona z głębokiego snu, przestraszona złotowłosa zerwała się z łóżeczka i zaczęła uciekać. Bała się gniewu misiów z powodu szkód, jakie zrobiła w ich domku. Jednak misie były wobec niej przyjazne i gościnne. Poprosiły złotowłosą, by z nimi została i wzięła udział w przyjęciu. Rozpoczęła się wspólna, wesoła zabawa. Złotowłosa tańczyła z misiaczkiem skoczne tańce, a mama misia przygotowała wspaniały poczęstunek. Nadeszła chwila rozstania. Trzy misie odprowadziły złotowłosą za próg domku i serdecznie ją pożegnały, zapraszając na następne spotkanie. Julian Tuwim, lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa, tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco. Uch, jak gorąco. Puf, jak gorąco. Uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie. A w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów. I każdy, nie wiem jak by się wytężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd. Nagle świst. Para buch. Koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i
ciągnie z mozołem i kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza Igna coraz prędzej i dudni i stuka łomoce i pędzi. A dokąd? Na wprost. Po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. I spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka. To tak, gładko, tak lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Ciężka maszyna zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co skotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka. To tak, to tak, to tak, to tak, to tak, to tak.